salah satunya minta mungkinnya naik. Beliau tahu kapan harus menyampaikan dan kapan beliau harus meminta surat. Jadi beliau bekerja dulu baru minta surat kenaikan tukik. Nah, karena beliau datang, nah, surat kenaikan tukik bapak itu langsung saya serahkan ke beliau. Jadi beliau ini minta bekerja, tapi kesejahteraannya juga diperjuangkan. Tapi tidak semua menteri yang memperjuangkan kesejahteraan ke saya, langsung saya tanda tangan. Salah satunya yang penting adalah beliau.